orang. Paman jaksa Bapak Hakim di gandom yang asa di sidang nunga tolu bulanau di bagas kamaro tung sobar naro surat panggilan Napogosa dan tertanau be ganubon ginau ngali-ngalian modem di siminau lagi sabik-bik soado rongit nasir ngomi madong aku marbadai anggiak Daulah aku besi songoni di kamar 10 toluan tebus dosa di kamar 10 toluan di kamar 10 toluan dosi ada nangis di kamar 10 toluan dan terlupa Daulah aku besi songoni Boladung bebas sian penjaraon gabejo mana dengan nama Paman jaksa Bapak Hakim di gandom yang asa di sidang nunga tolu bulanau di bagas kamaro tung somar naro surat panggilan anggiat manian tibu amula siano dangulau kube si songoni di kamar 10 toluan tebus dosa di kamar 10 toluan narapidana di kamar 10 toluan dasi anda mangdai nangis di kamar 10 toluan
sian penjara dangulau ku be si sawan dengan nama joram mau dangulau ku be si songoni modong bebas sian penjara gabe jol mana dengan nama dangulau ku be si songoni modong bebas sian penjara gabe jol mana dengan nama jorama dangulau ku be si songoni modong bebas sian penjara gabe jol mana dengan nama